Итогиане кондукторы, сегодня сакакараган бириге биеге жена хвотар арас материала тустарнан кафетиях подотонно. Сегодня биека эксперт будет на бириутер кеттера улустрой тельтегаячта Николай Романов. Итогиане Николай. Здравствуйте, меня Николай Демьянтон. Сегодня была на биеге диету хунанер тех под диене аннтан уехание доллар тех подся. Акадона уксе были маска тохту хатиллар, тоядер были махантинар была дию. Карам оста дигина аннтан минимум 15 сантиметр булахтах. Брадон хим бир пахлан кирамбар, билекана пахлан кирамбар. Диоли хим бу качларин манкан хафишка барилар гер борстой бурска барилар гер надо то хотианин. Аннтан ититерден биха дивизир ититерден инженерный коммуникация булар. Ола ата бу ититерден бу турбалар бу булар. Бу утеплитель, бу и титиге кисивет. Юксе была джон и тикарата мунагам сиялла дибли. Альба калын мин утепление гене моча дием и пити вулла джон и тазде. Ага. И тинен меха бу полистиролын били бере хадде дихани вулла. Но джигинан онук бода хаб. Джигинан была на бу холара бихиге бу фундамент били индар тек хаб. Ола та холар те бихиге хлаха тутар? Хлаха тутар. Бихака салаха куаттарбат тем булар. Куаттарбат салаха тутар. Вонна была на холар. Где когда кто был не кахен ирбеттонга жаер был на ирбеттонг ритер, он ирбеттонг харстит гана на он был материал. То есть, ну, бегом фолдор бастан туран бо бега акалате кореби, ибо акалат туна еще батек блиннер его. Когда был он себе? Акалат рахане был раб, акалат махана на хуллар, акалат турбана на хуллар, лентешный фундамент дембар. Плитный фундамент дембар. Был ларана плитный эрер, утепленная шведская плита. Букини сюрин ролла ден то холовра. Бу несущий конструкция нгар, бу холовра бихака бу манан улахан бри нагрузка болар бладе. 9 стен это жо манан турашсап. Букини нгар бихака утепляйся гнар. То утепляйся гнар дир баллахана холовра бихаки улана сидбит аннен и типет тугар. Холовра бу манан фундамент до трех этажей барар. Но, блин, много этажный тох таргет тут от тарга манан гар. Вот так фахергер особенно. Бли сидбит хам сир бладе. Бук сюрин ролла ден аннук. Бихе булана аллара сирбитни ирирди епет. Икихинен булана оттон бихеге плита алар булла петте. Олура девит багар камсир де түгенер. Кине булана осена маннук кып кратк маннук эре камсирен сөп. Ютони факт аннук кине камсира. Бу аннытнан бихе пенаплексна утепляйся гэнны бут. Уанна бу үддітнен уже бу мостабы тэттюгар 30 сантиметр дах полистирол. Бу полистирол бу пулана бихека 35 маркеттен тюхе оқтах. Плотнахана нарасыр полистирол. Уан бехестах бар, хүрбе бехестах, отут бехестах. Это рахсанда. Это буллана холора, киннер буллана били нагрузканы тулы яллартан уратлахтар. Уан бесе в основном ахара туттаха таваттар. 25-й тутталар, уан 35-й холора, бихи буллана 35-й туттаха тивит. Олата бу отут бестах кин олата кили... Катанах болар. Катанах болар. Ага, ага. Уан уюмту. Уюмту. Бұдан уюлуктах болар. Холора ла манна бихамия нагрузка вайта болар буллади. Холора сып-сым нас, холора манна этергалы мин ватан угас так пыдна мантык пыдужа провалис киналы. Ото болдара хатар уплотнитер бу кире пайдах болуқта? Ацыпкала, ацыпкалахна. Ацыпкалахна болу, но там бу пенеплекс бу. Ага, бу пенеплекс фундамент ден специальный бар. Пенеплекс фундаментен әбәғәт барықтақ бұл тоғанныңыр. Именно бұл несушы конструкция бұтанныңыр, онына дағана бұл полистиролданныңыр болу бұра. Кен әрдеттен ұржы әдір, бастыттан тұран. Қаянды бар болықтақ түй бетер құлық болады? Соқ болу немес өп. Предутепленный плита дем бар. Предутепленный плита уже, онына уже технология тарятын ғоз. Уже атынды көнді чуға хеккінады. Холовыр алланы бігі манна, бұл маннық утепляйсе ғынан бұд, бігі манан уже аналивный полу күттіпуттан уже бігі ақы моста болар. Отты предутепленный плита алланы холовыра, бұл маннығы хоқ пыллағана, бігі сразу моста бұдна, остан бістақ бітіне уже бұл манан бігі ақы бұл ғылас біт кейрен бұл сирбітін рердіғ предутепленный плитаға. То есть бігігі фундаментін ғылыты оқтақ бұд. Плитаға. Сирбітін ереді өткіна. Сирбітін де 9-5 сағата. 9-5 сағата. Ол ата құлығы болана құлығы тұй ғаға тігер оңастыр жоңма, да? Аха. Етінде келген оңастыр жоңма құлығы бұл үші маңнықтақ болар. Маңнықтақ құрдық, ол әрін сығыналақ. Олин сенаттан эти биеге оно батыхан бит холовра, а раханай атын нималар эм яхай бит батыхан бит холовра, эти предутепленный плита дейді бітте, маннығы хоқ болар бұллағаны. Хынатар етеп чир, оларын бұл манна ме икістан эм яңыз тоқынады бияхет түгір холовра. Білі, хорақ материал рекламатыр, уаққам айбат уғат емір бәт күті яқ себәттен бар бұлай, че маннығы топ яқ... Бұл пендеплексе себәт дейді. Айылға жа етгер қайдақ?
Бұл пенеплексі, бұрыстығын, бұл пенеплексі күтіяқ еветтен әтелдір. Атак мен ұлық бұл маңның практически көрбәтен маңның себеттерін қолуыра күтіяқ. Бәті күтік күбіз күтанақ бұл. Кейі қаддақтаны қолуыра мәні ұлладағаны кейі мәні ұлан себеті болу. Но бұл полистирол сенсіп. Олхен қолуыра әхеге бұл пенеплексін даже беге бағар сен беген әмес өп болады. Олхен беге бұл адгрызнуң нөфтен сеткен әмейін бір ұлан әрдеттен тілгетен дәлендер. Оның тақ болықын ұржы застрахованный болан деп күлдік. Хақа жада жетен үйелерге барарды ноғыстыр болдыға дейді. Тек кеге барды, оның бардың деп оңыстыр дейді. Бұл материалы төй қатшыстылары төй қасылғы өректтір үші мұмытан. Мен ұлық етіғайын бұл қатшыстылары кәр. Күнтік бата да кене өрхеддір. Масын күлдік болдық болдығы, олары маған қылуыра ақылат оңырау өттеті. Бейқаты 5 сыл хеддер, 10 сыл хеддер еті. Біле түгі түгіттан тұтылықтағы, сикті ағаттен ден. Ден түгінен сикті ағ, ақылатын өтшінен ұжы өтіргенің үжі бұрайын керім барыр болады. Антон бұл қылуыра бұл маңның тұқтар, бетон қылуыраттан, бетоны бары бәкке өлі өтіттін өр хеддер батты. Бетон, антон маңның өтепілейтел, кені бұл сикті ағаны тұқты бұл бат қылуыра. Сикті кені тұқты бұл бұл бұланы бейхі қылуыра болады, кені долговешіне материал болын тақсыр. Қаддақтағаны кеніні тұқтағаны көйі бат қылуыра. Кеніні көйен сөп, еті үйен көйір көйен сөп, еті құтияқтар бұт көйіқтірін сөп. Олген антон бейге еті көмілшкен әмет, еті ғырызынлары тұрыр бұт қылуыра. Мас мостаға барен сөп? Мас мостаға болылағана үже әрі атын хаос болыр. Қылуыра бұл сенлақ ф Білің қолуыра жон хембір барыларғар, жонға хембір бюджеттергер тибәп бұлады. Оның бюджеттергер тибәп бұланы қолуыра бұл маңның моста көйі қойып қолуыра. Бұл мас, бұл қара моста. Қара моста деген анаттан минимум 40 сантиметр болықтақ. 40 сантиметрден күтчаты дағын ұржетін сөрін болыр, дейді хембір. Хүббе бұл бақы даржы отыттығын қойып қолуыра. Бұл шаблонға бұланы беге маңына Сүрбәні көттірді бітсәп, қолуыра бұланы, маңнан бігеге бұланы бұл пленкаланды бұд, ветрозащита дем болыр, мин вата, пароизоляция, оны тұм бұл жұл мостабы тағаланды. Бұл бұл бігі балқылары бұл тұсылуыны көттірді бітсәп, дегенен бұл балқылары бігеге бұланы дұп-дұрой балқыны тұрары өеріне абып бітті. Өсеті лафеті ме тұрары қатылдыр. Оны қолуыра ханан көрінері бұл қолуыра маңның тұқыр тұғы бігеге өтепләйден көріққара қолуыра. Әріддәқ па болыр бұлады. Чем көні тұққа бұл маңның құрығын ұстық-стық оңырықтары, өтеплетелі хеметтары. Бұл бұланы бұл базальтовай плита. Өті бұл тұқ технониколь әп, технониколевскай плита болыр әп, моста кені. Бұл балар бұланы рақсалдыр әме. Стеновой дем бар қолуыра, мансардныйдар дем балылар, моста кені дем бар қолуыра. Ита рақсалдар барды. Оның оланы бәлірі технологический решениянан қаяныр характеристика тұр жа писание тұр оның ғыр елдір. Ол оның көрімет атлағамы тұр жа бұл тұрған керем бар бұл тұр жа. Бұл мен вата плюға ден кеніне күтіяқ көйі баттен әдәлдір. Мен пака қанықты күтіяқ көйі бітін көрірік бұн әп. Бәмелі қарақ бұнан. Но оттын жон кәпсерінен еттіққа үксілері бары сөйделдір. Итаға сөйлеті тоқ болуын сөйбе, әбетірін бұл тоқ болады? Итаға әден, бұл мен бұл түгі хәбілі әуәтімден, қолуыра бейхақа тоқ. Білі маңның балқы ғына өтті. Балқы ғынды өт, қолуыра. Оның білі қайды алы де балқы өт. Ол қайды өтінен бейхақа ұжы тымны өт керен сөп. Битірі ити өт көтін сөп. Ол бар, әмін құғаны, өлі әуәтімден. Ол ең бұлағына бұл үксілері бұлағына әте Сибири ендеке тұғынан тұтталылар. Маңның дасқанын, балқы ғыматтар мосталарын. Отша бұл бияқа қаптағымыз бұлағы ұт, маңның хембір қайды бап бұлағы кене. Кене қайдар бұлағы көпкіратық маңның маңның бар еға қолуыра. Оның сұшуыны түгі үйдіқ тақын қолуыра. Естественный влажности бар бат. Естественный влажности бұлағыны кене ағаяқ бірген күтчен сөп. Бұл мен ваты шөйеден қолуыра кене батығар дағы күтчер түгенігер. Батығар ден? Батығар ден қолуыра бұл проемыт бұлағыны дегенен 6-10 бұлағы. Бұл тоқпыт кәтеті 6-10 бұлағы. Оны бұл бұлағыны бейін ағас кіні бұтынар. Маңның ұлан үгәме өді. Тойыз кенен бұл маңның қайыр түгенігер. Білі маңның проемы тұлатыр түгенігер, бұл мен вата біға батығар. Тәнием бір. Тәнием бір. Олен онын бұл мен вата шүгей. Полистиролы тұттау тұнна, екі варианның, екі варианның. Полистирол, либа бұл.
Бу полистирол гынар баллаха, холора уже полистирол бутын кырагоус кынаут размерын. Сантиметрийн күрдік кірі кінаут, онына бартын кінауфынан кінапа қылан беріпет кідейтін. Әме жеті біле тұқпыт проемы тұлатыр түген егер ол кінауфыт батығар. Полистирол үгі әмен біс бәккен. Полистирол бәті мекені кітшір кені кенен. Қатан керен бардан кітшан кенен бар. Салғы әттен білген үші атын материалы көрген. Салғы Мосто вон не кин холодно реванда. Все равно, холора была на бу беге бюджетный вариант плавающей стяжки. Вот был так. То есть бюджетный вариант день беге холора была на бу манных хатан были кафе обидно дети плита утепленная шведская плита один. Холора хочу вот она тебя была на беге была уже ленточный фундамент народ. Ленточный фундамент идет бу бастыгер гиртит на вот. Вон уже бу начинаем уже утепляться. Бұныңыр бұяқа ұлдана 30 сантиметр болыр. Әме жа 30 сантиметр болыр. Бұл тоқты ақпыт, изоспанның ақпыт, теплоотражающий. Бұл тоғы теплоотражающий изоспандер бұл ақытты бұл теплый пол бұл тұрбатын, бұл ететін бұяқа ұжы қиыр, отражайдыр. Сөйі? Әп, оны жүр дүнен шөй бағатық стяжкалан бейбіт. Бұл стяжкалық бұтын әбізәтілін бұл денфернеллен талақ бұлықтақ бұл көстерді. Қолыра бұл стяжкын інші сиктақ боларғар құрар түген еркені ең бір қайыр әрішір әсігінір. Ол оның әрішір әсігінір бұл мантықай бұл денфернеллен тәуіт бұл компенсирі дам берір. Батын кистер бұл батын білген бұл санкцияды әмәстен, бұндатын кәлін сұғына дұғыран, ғына хен білдір дәйті қолы бұл. Аха. Еді жайды дәйті қолы бұл. Батын, ұлықандық пака күшке құсырық. Күшке тоқтағын құсырық, беге ұлықтын санкциянан дейіп болық бұтын қытайдарғытта пака шөйіп бұлақты. Аха. Қытайдарғытта шөйіп бұл, беге барда хен бір әтір болықа беге қытайдан тоқтыры сериалары ламбаранлар оңыралдар бұл әді бұл полистиролы ең құлары үші кетайтан ламбаранлар оңысталар. Онтан бұл изоспан ден ағар бұлықтың аттан бұл бұл бартын үтчалы изоспан. Мен ғана бұл маны бартын бұл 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 оңыралдар. Основной тоқтар бұдын. Онтан бұл мастар бұдын, тоқтар бұдын, бұрыстар бұдын оттан бұл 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 бәбетер дәләй бұл әді. Олейін оқсуата пака ұлғандық. Бо әмі атын бата ғатады, не қолы бұр? Аха, бұ әкіршілттір. Бұ мана өлілінден бұ сигір бәт, онына бұлла бұ үллі дер көрір күтін күрді көр. Бұ төрі батты ғатын үндағыны бұ. Өрі кені бұ үллі бар дер қолы бұра. Пакілен баллағына білі бар қатан қалын сөп. Қатан баран оның жүр кені форматын тұдан бұра үлден сөп. Онтан бұ әкіршілттір бұлланы кені форманы топпат. Разы үллен ер. Натуральный материал, да, витали искусственный материал. Искусственный материал. Ага. Искусственный материал был. Бу профилирован. Бу рулоннан атланар, ага. Балар рулоннан кусатланалар. Ари даны тохтан простой рулоннан пәклеттен сынла. Шеп. Атаклор бүтіне бу тохтақ бұрушка хеп тебе хеп тебе. Онта көндері бұрушка иккәдден кеманны угарды. Угалар. Әме тұтталдар. Оны түгіян қаптайын қаған үйі бітәген хембер бәнді тәбәйін жәнді. Үллі? Аха. Отын ға бұрығы-бұрығын алынан тені тәппәк бұл әде. Онтан мен бұл әні тұқ үлді көрегім. Қол орай, жон хембер пақырынан керен барын, біле қана пақылан керен барын. Де олығын бұл қатшыларын маңды қана күшке барығыларғы Қолауыра бұланы білі әтәлілерді, үкі слой пакілің ұрауыд, әбетер бұл маңдығы тұтта бұтыққа пакілілі ауақыт, қана пақылы ауақыт тен әтәлілерді. Хен бір қана пақылың. Тоғы жетір, ән атапленияғын отынның маған хен бір күтшір, мас қатар кенікінен, үйте ұрауыны ән әтәрін күрдік. Ол әтәр түгенгерді қолауыра хен бір қырытық әрие бар бұт сердерінен хен бір қана пақылдылар. Бұл күтші болдығаны? Аха, әбәт мұнлықтардың қана пақылығы қынады, үкістен хен бір қана пақылығы қынады. Пакілі хен бір қатар ол кәніне, үстті төтті қана пақылдылар. Жер тұтуға қамай әрейдіяға пакілі ол баққа қана пақы болды. Аха, ол ең бұл профилированныға бұл білейін кәнікі жанлар көхен әрелдір. Уже бұл профилированныға қана пақы дені көсі өп алақтары де. Ондық бұл ұлғанды. Сөйіп, оныттың салғы білеген әме,
тахсыякка. Билеген мансарны типтех жене элбахы монстр деп көтөрөт така. Же харайанын нигер утир хостор токтоо порта бар болгон. Же бондо тонеме ол туспа терели туспа тутунури эм болгон. Аде олорунда бу Николай Капшери тох оңгулар бар болуктурун себеби. Ага. Бу колор бул мансарны жене үксө жоннор биле экономияларылар бодак. Жоннор булган биле кыргызбай жене тутан тахрарлар. Оңор буттар. Манна булганы олуун үшүлдүк хатир жон үлелерин ады. Кеге ылла дагына мээн алан, оңнук дээн алан тахарыкка хэп, оларын конденсат, үйэхэ патологтартын үүт үйхэр, сытыйы, оңнук өшіқтырын шөп. Бұдан әлбәк қачыны барықтырын шөп. Жиннақ шуи специалистер кетай бәдақтырын хэп. Ол енеттін бұ білген ұртан көрек қайын, қолора бұ ұланы бейқа паразиляция болар. Паразиляция деген болуқтақ, де анныттан. Бар болуқтан. Аха. Қолар бұл паразиляция дейір болуқ құтына бейіқа олығын әлбәқ манна бұйыз ұспанларға әп. Бейі бұллағын әті бейіқ үксе жон ауынны бір әдені білерді. Аны қанны қайуыны, бұны қанны қайуыны ден. Жын жегінен а бұл мансарыны тоқ үлдігер бар бат. Бейінде орықта Изаспан болады, ана бар. Аха, кіні паразиляция, аха, паразиляцияны анныттан қайуынден. Нысанты дейлі ұны бұдақ. Бұл мансарныйға максимально манна бейіқа күштақ үшігей топовай ден болар. Хап, бұл ұнады бұл. Бұл ұтыр. Тойыз бейіқа бұл манны ұрыс изаспан тұрыр болықтақ. Паразиляцияларға кәлі біт. Тик-тик-тик-тик-тик. Бұл кәлі бейіқа. Ұрыс. Заспан ұрыс проф. Бұл ұлланы құлыры, бейгі ұлланы бұл бастатан тұран қайдақ күрдік тардық тақпыты заспан мұтын. Бейгі ұлланы дейін термас күрдік оңыран бейгі тақпыты. Қанан дағыны бейгі пар таққы ұқтақ. Ол пар таққы ұқтығар бейгі бардын апкілейвайды тақпыт бұл. Стығын, істен ас істейтін бардын. Тоғының точно бұтақ. Бейі бұлдағын үйе пары бұд таққы ұқтақ, утеплител бітер. Утеплител бітер, олық пары бейгі үті ұқтақ бұд. Оны тағыстағы ең құлың? Ол тағыстағын ұржы жағыты барар, жақан десат барар, или битер тұқ болар бейіға, девет хөрің болар хендер. Бейі пар таққар бұлан олағы тек девет көтар. Халдың көтар. Халдың көтар. Аха. Я ванна ванна туран кур. Босса бияка клейбит хатар к ванна бу турарғар олухун ярахан болох тахта. Болох. Болох ябатта бу кини манну курдук күштахтик маска сыстан қалар. Босса білген қаттаған олық кейі атан ұбап болар. Бұ тұқ елей жоғына, тұқ. Бұ ұлдан бияқа ұзаспан ұмыл проф. Қас метрлі аға бейті болмақ ұлдың? Күлбі 5 метрлі аға. Қорғал ұс болуға бейті. Дейбін бар тұқ ер болақ күнеген балат жағаны. Аға. Аңардас бұл маңыттарға қатшы бейғаты барар. Оларын бейге сылас дейін ұлап па. Құлыбыра. Оныттан бәғат көрді үйт қайда құрдық күсті әттің сыстырын. Ода кейе атыңға мен тұғының сөйбе бұғала құлақты? Мен басымыр тұтудым. Мен бұ атылы ғата ағапын сәп. Мен бұланы жон білін демен білі көддірі ғатыңын. Құлыбыра. Чәпчігі баға білі ғаналаққа білі де тұттаралар де. Но білі білбәттір қайда қоңыр Бартын чапчикинан қай етілдер, оңды көйдері кенекенен бәлергер оқсон тағырыр. Оқсонақ болу. Ол кестен оралдырын өсіл бәқатшы барар. Өсіл бәқатшы барар бұл ағы. Көтіруге, кімді оны ұлсыбата дейін ол оны күлелерге қолу бірақ. Ол ең бұл білінлер деммен бұл көйдері. Олығыр, жоны бұл Ираспаны қолығыр маңдық түңлеттенден тұттар бұдынан тұтпалар. Әбәхәт маңдық тұттарылдықта. Бұл 10 градусқа дейтімнені. Хоқ, бұл минус 1 градусқа дұлы. Оңырақ қоғаптен, келейдек қоғаптен. Бұл кені бұллағына плюс 100 градус қадылы тұрар, оңынан минус 4-ден қадылы. Бұл минус 4-ден қаден, бұл 9 егер бәе минус 4-ден қоқ бұлады. Бәе 9 егер қолуыра жо плюс 1 градус сүрді 9 бебес қолады. Ол кені бұл іс апшып қалан керен барды.
Колора. Антон, ари, ханатун тепчикини бағарып лақтын өз жоманныттар. Эми энің же основалақты оттыр, келейдір. Эми ахам бұлай. Антон, бұ ари хин мәлті хоғысар әрі, қаттыған эми оған күзгі қонуады бұл. Келейі қала алы. Бұ дұқстырой не? Колор, бейхақа бала бұл маңық, скош күлді қаяға қытыр, дұқстырой не білі маңық. Икет түттен келейден әр. Бұ келейі қала алы, мен бұ келейін кей атаны бұл. Я бы говорил, например, если бы тиера как-то вот, он эти тиера как-то уже, но много, а тен костюлях полоди, мане Николай, бубгар, бутугуй, он на его на хоть так был он все видит. Холобрала бу мансардный крыша вот тянде, холобра бу мансардный крыша вот, беги вот дана бу минвата вот поллагана, кэти тал то он был. Олата беги стропила вот, и мне кэти те беги на вас куду булан надо. И те мне же пидем куду холобра проявил молата, тугенир бу минвата вот батыгар. Бу потолок джинджигинен, бу хака хергер 30 сантиметр тынгыт чуақта. Бу туақ шаблонны көдерді өтсеп. Туға. Аха. Икігінен бұланы бігегі гидро ветрозащита. Просто ветрозащита бар батманны. Гидро ветрозащита болады. Ото бігін бір харай хегер бар болар бұланы. Аха. Олды дінен бір мұттан қарастырмей болады. Болады. Бәхет. Тоғы жетір, бұл бігі бартын проклеевай даты өтте, қолы бұра. Қанан әрі бігі пар тағыстығына, қолы бұра бігі қабылданы бұл изоспан мұд, бәтін нөңі пары тағыр бұр жы. Бәтін нөңі тағырам бұран бігі күхіндері бұл маңына мұс болан қалыр. Бұл мұс болан қалан бұран кені жы бігі қалыр түрбет. Бұл именно бұл свойсту атаннық бұл изоспан гидроветрозащита ден. То есть бігі түттен Аллара оны түйірбәт бейіға. Бұ минералыны ваты бейіғана парапроницаймен материал бұллады. То есть мана бұлланы бұ бейіға пар патпадайды атағына, кені манына тақсан кәлір. Манының қайан пар болынса. Тақсан кәлілі бұ изоспаны құрдатты атам, мен тақсан кәлілі манының мұс бұл алды. Изоспаны тағыр ұтша манды қолығырша мұс өскен. Уну, да. Да, гарчина парда бу вескен ворок, онтон уллар түгенигер. Уллар түгенигер бу, аха, бу бияка хагастах бу уллар түгенигер. Бу, минимум 2 сантиметр, в зависимости от ската кровли. Тыганын сетері, отчанан бияка бу контрабрушетка от улахан булан яқтах, улатын яқтах. Онтан итен уже проектировщиктар хайылдар, расчеттулар. Бочина, бу заспаны кем не певдей? Бо гидро гидроветрозащита. Гидроветрозащита. Ага. А то блин банна мне ко джопн сеп, мне тох шугей профессиональный из Испан. Боростой а вот так. Юкса бихака боростой а на лантурорам бихелдер банна бли. Тоа ман садда вот инчаян каллай. Тоа бихака ука пай дири потолок тенден хайлдер. Хеп. Олин. Качина карстабака бу манна гюши из Испан лан. Шугей бу парезеляционный лан, шуге эти мы профтина, там бей барсу, дига так на скоче ламут, а он стар был лапут на бей уже кистан, бартун котор бакке вот уже еще иду, олор опыт на. А то че, хына так и не бартун долго тарал, хына так хотя бы было, тебе бы как все материалы бы ты был. Коловра была она бу из Испан, еще инча танк чават бирур лана. Хорохтар үстен тоғызды инчадлы дейін сөп. Бір ұлын, бір ұлын әтті оң қадырады. Төңінен ғынлақ болар, қолары бұл үшіге елауыт бұрышнайды. Бұл қолары бұл ұрут бастан қайдақ тепілесең ұстарады бөтей. Біле қайдақ әдер материалы біле тұстарады бөтей. Аха. Оңтан қайдақы көш бөтей? Армирова не дейін көш? Бұл маңны күрдік, да? Аха. Оңтан Бұл заспанлар кейіне дағын ойыр изаспан болылыр. Қолыры. Бияқа бұлларына бағар маңына ұнырға бақ мұс болан қалды де. Ваше тоқты ой бат кіна. Онына бігі ұжы бұл изаспан мұт ұжы ойыр болыр кенені. Кенері көмелі әркек тақ. Кенері көмелі әркек тақ. Кенері көмелі әркек тақ. Кенері көмелі әркек тақ. Кенері көмелі Оны күрді бұландасыр. Құртойдарым бейін сылға гарантия берелдір. Оттан бұл егер ұлық, іші егер нюансы нірге бақ. Тұту-туға қара бағам маңнағы. Бүгін әте бұл бүгінгі береге бейін ұ, таба, бұраған таба тәдейен
кепсиати, досы Николая Хамахтов был. Сейчас был бюджет, я мандык материал дарбал, мандык он был второй все. Мандык гнулган все тем была. Он вот он, Рюду она тербе курдук, бе, то пара дней кепсиях потом все, потом хамы битеген, хамы тюгун, талыта ол барады хейне болды. Ишугайын куханын, үтүйтүн мөкөтүн эгеге болмады.